Poila sobke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile tu PAN card tu hoile kina download kuribo aro PAN card tu hoile kiman type ase, etu apni khan ke koi dibo. First tu hoile tu NSDL download kuribole laga apni khan ke system tu dekhai dibo, mane process tu dekhai dibo. Tate tu tinta PAN card tu amakhan dikhibo pari ase ki NSDL, UTI aro e-PAN card kurina thakibo, instant e-PAN card. To tate tinta kisam laga tu system process tu apni khan ke dikhai dibo. Etu karne first te NSDL PAN card tu hoile kina download kuribo aro tate duita kisam te download kuribo paribo. Etu la opor te apni khan ke koi dibo. First te Google te moikhan NSDL download kurina type kuribo. Ena kurina search kurise koile niche te Get e-PAN card kurina interface ena dikhai dibo. Etu ke click kuribo. Etu ke click kuri dise koile tu next page tu ena khulibo. Yate tu hoile tu duita kisam te amakhan dikhibo pari ase ki acknowledgement number aro PAN card. Etu duita number tu yate fill kurina download kuribo. Aro poisa tu hoile 8 rupees 26 paise ase. Tu eneka pay kurina yate soft copy te download kuribo paribo. First te apni khan ke koa nishina acknowledgement number aro PAN card etu tu yate kuntu wala hoile bi choose kurina fill kuribo. Ena kurina sob tu yate detail ase, date of birth etu khan sob fill kuribo. Ena kurina niche te "I am not robot" ke tick kurina niche te submit button ke click kuri dibo. Aro etu piche te next page tu ena khulibo, yate tu hoile apni la detail tu sob yate dikhai dibo, apni khan screen te bhal para sai lobi. PAN number aro mobile number, email ID, PAN code, etu khan sob tu yate detail dikhai dibo. Aro download kuribo karne niche te kuntu wala choose kurile bi apni paribo, email ID, mobile number aro both. Duita hoile bi kuntu wala ke tick kuribo, moi tu yate mobile number ke tick kuri ase, ena kurina term and condition ke tick kuribo, ena kurina generate OTP ke click kuri dibo. Generate OTP ke click kuri dise koile tu OTP tu apni laga phone te ahina thakibo, etu tu hoile Aadhaar ke already link mobile number, tate OTP aha tu hoile yate fill kuribo, ena kurina validate button ke click kuri dibo. Aro etu piche te continue with paid e-PAN download facility etu button ase, etu ke click kuri dibo. Aro next te interface ena dikhai dibo, mode of payment, kuntu wala payment apni choose kuribo, online laga payment thakibo, GPay thakibo, Paytm thakibo, aro UPI thakibo, etu kuntu wala hoile bi net banking thakibo, etu apni choose kuribo, ena kurina pay kuribole ase. Etu karne moi yate online payment laga tu hoile click kuri ase. To etu ke click kura piche te payment charge tu hoile information yate dikhai dibo, rupees 8.26 paise ase. To niche te saise koile aro enika interface dikhai dibo, term and condition niche te tick kurina yate tu hoile proceed to payment etu button ke click kuribo. Aro etu piche te next page aro ena khulibo, fee etu poisa dibole laga tu hoile including GST yate rupees 8.26 paise dikhibo pari ase, aro transaction ID bi yate detail dikhi na ase. Aro etu piche te pay confirm ke click kuri dibo. Aro etu piche te make payment kurina rupees yate dikhi na ase, to etu wala ke click kuri dibo. Aro yate tu hoile sob detail dikhai dibo, transaction laga date, month, year etu khan aro rupees poisa laga etu khan sob yate detail dikhai dibo. Aro etu piche te niche te continue option ke click kuri dibo. Etu ke click kura piche te etia tu final te punji ase, to generate and print payment receipt etu ke click kuri dibo. Etu ke click kura piche te yate "Thank you for download e-PAN card successfully" koina yate interface ena dikhai dibo. To apni laga receipt, invoice receipt khan, etu tu hoile transaction ID ase, apni already paid kurina ase poisa tu PAN card download kuribo karne, etu karne yate sob tu detail transaction khan enika receipt tu hoile interface dikhai dibo. Aro etu piche te apni laga download etu tu hoile PDF file te pabo apni laga mobile te. Etu tu hoile apni soft copy tu download kura tu hoile apni etu open kuribo lage. To tate open kuribo karne tate tu hoile tu apni laga date, month, year etu password fill kurina download kuribo. To etu download kura PAN card tu apni khan ke dikhai dibo. Etu ase apni para poisa 8 rupees 26 paise dikhi na thaka tu hoile soft copy tu hoile email te PDF file te pabo. To etu print kuribo, etu download kurina, to etu tu apni PAN card tu use kuribo. Etu karne NSDL laga tu hoile kina download kuribo, aro poisa kiman paid kurina download kuribo lage, aro tate duita kisam acknowledgement number aro PAN number, etu duita anyone fill kurina download kuribo. Aro koa nishina poisa bi 8 rupees 26 paise dibo. Ena kurina soft copy tu hoile email te PDF file te pai jabo koina apni khan ke kinika download kuribo lage NSDL PAN card tu koina etu opor te dikhai di ase. Aro next te tu hoile tu UTI laga dikhai dibo. UTI laga bi same ase, Google te ena type kuribo UIDAI PAN card download kurina. To niche te UTI laga website tu enika interface dikhai dibo, etu ke click kuribo. Etu ke click kuri dise koile tu next page tu ena khulibo, yate tu hoile facility for download of e-PAN card koina interface ena dikhai dibo. To yate PAN number fill kuribo, aro date, month, year etu khan, aro captcha code etu same to same fill kuribo, ena kurina submit button ke click kuri dibo. Submit button ke click kuri dise koile tu next page tu ena khulibo, sob detail dikhai dibo, PAN card, mobile number, email ID, etu khan sob detail dikhai dibo. Yate tu hoile captcha code fill kuribo. Ena kurina both email and SMS na only email aro only SMS kuntu wala hoile bi apuni choose kuribo, mane tick kuribo. Hoile bi moi yate both etu duita bi lage, etu karne etu duita ke tick kuri ase. Ena kurina get OTP ke click kuribo. To get OTP ke click kuri dise koile to PAN number dikhai dibo aro email ID dikhai dibo yate sob to. Aro OTP to apni la phone te ahina thakibo. To same method ase, etu NSDL nishina hi ase. To yate OTP fill kuribo, ena kurina submit button ke click kuri dibo. To ena kura piche te yate to hoile apuni payment dibole laga option khan aro date, service, amount, rupees, rupees bi same ase, 8.26 hobo UTI laga bi. Aro yate mobile number, email ID sob detail dikhai dibo. To payment choose kurina confirm payment etu button ke click kuri dibo. Yate bi same method ase, payment laga mode to hoile apuni online te payment kuribo pare, ki laga hoile bi apuni card number khan fill kurina hoile bi, GPay hoile bi, ki hoile bi apuni choose kuribo. Ena kurina make payment ke click kuri dibo. Aro etu piche te apuni payment kuri dia toh sob yate detail dikhai dibo. E-PAN download kurina sob email toh yate detail para dikhai dibo. To etia toh hoile toh apuni laga already download kurina ase. To apuni poisa already paid ase, to receipt pabo yate. Ena kurina same method ase, NSDL nishina hi hobo, hoile bi ki ase koile toh tate website aro portal toh alag ase, etu hi ase. To payment kura bi same thakibo aro system bi same thakibo. To ena kura piche te apuni laga email te PDF file te download kurina tate pai jabo apuni la PAN card toh koina etu laga UTI laga system bi dikhai di ase. Aro next te toh hoile toh e-filing portal laga dikhai dibo. Koa nishina Google te e-filing download kurina type kuribo, ena kurina search kurise koile niche te Income Tax Department Home koina eneka interface dikhai dibo. Etu toh hoile toh e-filing PAN card, etu free para pa laga PAN card ase, to yate click kuri dibo. Etu ke click kuri dise koile toh e-PAN koina eneka interface dikhai dibo. To yate toh notun banabo koile toh get new e-PAN card koina dikhai dibo, aro purana download kuribo koile toh check status and download e-PAN card koina dikhai dibo. Purana download kurile ase, etu tu free para, poisa nadi kena free para download kuribo. Hoile bi etu tu hoile e-filing te bana laga hobo, etu free laga tu hoile check status, download e-PAN, etu continue, etu ke click kuri dibo. Aro etu piche te next page tu ena khulibo, yate tu hoile check status, download e-PAN koina apuni laga Aadhaar number tu yate fill kuribo, ena kurina continue ke click kurise koile automatically apuni laga PAN card tu download hobo. To koa nishina etu tu hoile free ase, poisa nadi kena download kuribo. Hoile bi apuni laga card te apuni sabi NSDL ase na, UTI ase na, e-filing laga ase, to tinta PAN card kisam te apuni check kuribi. Tate check kurise koile toh NSDL laga ase koile NSDL portal te download kuribo pare. Aro UTI laga ase koile UTI laga portal te kuribo pare. Aro e-filing laga ase koile e-filing laga Income Tax Department laga tu hoile tate download kuribo paribo. Tinta bi sob genuine ase. Tinta bi reject nohoile duplicate ki ki laga eku nai. Tinta bi sob government laga hi ase PAN card toh. Tinta bi cholabo. To NSDL bi eki ase, UTI bi eki ase, e-filing bi eki ase. To tinta bi cholabo paribo, hoile bi portal tu alag alag ase koina koi dia ase. PAN card hisab te apni download kuribo paribo. NSDL laga NSDL portal te paribo download, aro UTI laga UTI te paribo, aro e-instant PAN card, e-PAN card etu bi e-filing laga portal te paribo. Etu karne tinta kisam laga kina download kuribo, etu la opor te apni khan ke etu short para video banai dia ase. Kunba najania khan tu hoile toh olop idea pai thakbo koina akha kuri ase. Aro Tanda Connect channel ke kunba notun ase koile toh subscribe kuri dibi, aro share and like bi kuri dibi. Aro etia tak kiman jon para support kurina aise, bishi khushi paise. Aro bi continue support kuri thakibi koina etu bi koi dia ase. Etia karne mani for more updates sai thakibi Tanda Connect.